Tumzang le thawngchim kan tong ṭhan hna. Tuzang le kan ruah ding pawl he Min Aung Hlaing Russia kal ai thaw cang. Naypyidaw a chuak cang timi kong le ZRA SAC ralhrang nih hriamnam an pek taktak hna maw? ZRA le SAC ralhrang he pehtlaihnak an ngei taktak maw timi kha atu zanglei ah mipi nih thei nan duh ngaimi kha fianternak ka van tuah lai. Cun atu lio ah linsa ngaimi Ngawn CDF dir kong ah Cheukhat nih Chinland cozah pi le CNFA an mawhchiat ngaimi kong he pehtlai i kaphnih ralbawi hna le CC hruaitu hna bia zohchih in fianternak ka van tuah chih lai. Cun CB Chin Brotherhood chungin CDF Kanpetlet le AA karlak pehtlaihnak kha zeidah dirhmun lawh timi zong tuzaan lei ah update tuah khawh ka van zuam chih lai i zei si poah ah thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantuk in nifatin Laiholh tein thawng ka chimmi theih peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah veng law subscribe nan tuah ahcun nifatin thawngpang ka chimmi kha nan phone ah automatic an lut lai i nan ngai khawh peng ve lai timi kha biahmai ṭhi phun ah chim ka van duhmi a si. Okay, a si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i tuzing ah ka van chim cang bantuk in Uite Myo Hlan cu Russia tlawn dingah Naypyidaw in ai thawh cang, a choi cang timi kha thawngpang kan theih i zei kong dah ton na tim ah ton ton na tim ti ahcun Russia le Russia le Kawlrampi hin zeitindah rian kan ṭuanṭi lai i pehtlaihnak kan ngei chinchin lai timi kha an i tawnmi si. Mah kong hin pehtlai Russia le Myo Hlan tawn hi a hramthawk zong si kho i a donghnak zong si kho. A ruang cu Myo Hlan a caan a nai thluahmah cang i a pennak le a uknak rampi hi a rawk thluahmah cang i mipi nih kan lak thluahmah cang. Cun Myo Hlan caah hin thawngpang chia lawng te a si timi kha mipi sinah than ka van duh i tutan Russia kalmi ah hin zeidah thil thar a ra phur lai i zei thawngpang dah a ra phur ti lai timi cu ka thei lo. Asinain Myo Hlan le Russia na ton timi kong he pehtlai in UN lei sinah seh, ICNCC sinah seh, cun Argentina lei zong nih thawng hi an theih ti lai i Myo Hlan le Russia karlak ah thil a cangmi kong he pehtlai in thil pakhat khat a cang khomi a si. Cu lawng si loin ruah awk pakhat um ve rihmi cu Russia nih Myo Hlan cu Argentina court nih biaceih zung nih arrest warrant an chuah cang timi a theih ko bu in a ram tlawn ding ah a sawmmi hi thil pakhat khat a um ko lai tiah keimah le kam cu ka ruah ning si i tutan Russia president le Russia president Putin le Myo Hlan tonnak kong he pehtlai in thil hin tam ngai Myo Hlan dawnkhamtu thil a chuak khomi a si. Cun ramdang lei ramthumnak lei in siseh hmunkip ka dang a ummi Kawlram kong he pehtlai research a tuahmi hna le media tampi thawngzam tampi nih thil tampi an hlathlai ti lai tiah ka ruah i atutan Myo Hlan le Russia President Putin tonnak kong he pehtlai in mipi lei ca thawngpang ṭha zong a chuak khomi a si timi zong kha keimah le keimah ka ruah ning a si. A ruang cu Myo Hlan cu arrest warrant nih vawleipi theih in Argentina biaceih zung nih a chuah cangmi si i mah kong he pehtlai i ICNCC zong nih a si khawh tawk in rianṭuan ding le ṭuanvo Kawlram kong he pehtlai lak ding in nawlnak zong UN he pehtlaimi palai tampi zong nih an ra tuah cang. Cu ve bantuk atu tan Russia le Myo Aung Hlaing an tonmi kong he pehtlai in khattelei ah Kawlram mipi caah ṭhatnak chuahpimi thil zong um khomi si i asinain cu hlan nakin Myo Aung Hlaing nih thil ṭhalo ṭihnungmi hriamnam zong a rak phur khomi si timi zong kha ruah awk um ngai. Tutan na tonmi result a phi zeihmah chuak lo caah hngak ko hna usih. Thawngṭha ma chuak te lai, thawngṭha ṭhalo dah Myo Aung Hlaing ah kan phur te lai timi zong kha hngak hna usih law zeidah thawngpang cu a si te lai result a chuak te lai result cu zeidah a chuak te lai timi tu cu mipi na hngar ko hna usih. A va kal phat lai i zeidah Myo Aung Hlaing nih a va tuah lai, a va ton lai, a va ton te lai timi kha hohmanh nih kan hngal lo caah Naypyidaw i Myo Aung Hlaing cu Kawlram in Russia lei ah thaw cang timi belte kha thawngpang cu official tein kan theih i mipi sinah kan thanh khawh men a si. I a pahnihnak ah zeidah chim ka van duh ti ahcun ZRA le Myo Aung Hlaing karlak ah khan tonbiaruahnak a um lo. Banya tiin ZRA lei sinah seh ZRA supporter le cun a hlei in CB supporter cheukhat nih ZRA le a hlei in CB ZS zong nih a chim ko kha. ZRA le Myo Aung Hlaing karlak pehtlaihnak um timi cu kanmah lei zakhat ah zakhat fehternak kan tuah kho lo timi kha mipi sinah a chim. Brotherhood le hruaitu hna nih. Asinain Pu Puite nih tu zingka a chimmi ṭha te kan ngaih ve tikah cun ZRA le Myo Aung Hlaing karlak ah hin tonbiaruahnak ṭha te an ngei i official te an ngei. Cun ZRA lawng si loin Chinram ah donak Chinland cozah domi hi ZRA lawng si le ZRO zong na tel i phu thum an si timi kha Puite nih fiang te mipi sinah langhter. Zeitindah ZRA le Myo Aung Hlaing an i ton timi cu proof na ngeih timi kha biahalnak van um ṭhan tikah Pu Puite nih lehnak a tuahmi cu. ZRA le Min Aung Hlaing karlak tonbiaruahnak an ngei lawng si loin Min Aung Hlaing nih hriamnam 200 leng a pek hna i kanmah dohnak ding caah a ṭhen hna a hlan hna timi kha thawngpang kan theih. E zeidah chim kan van duh ti ahcun ZRA le Min Aung Hlaing karlak tonbiaruahnak an ngei tiin keimah zong nih ka rak chimmi kha a tak ah tu ralbawi pupi te zong nih mipi sinah fianternak tuah chih i online chungah an tong lo pehtlaihnak an ngei lo. Min Aung Hlaing le ZRA karlak pehtlaihnak an ngei lo i timhtuahnak an ngeimi he aa khat lo ti mi kong he pehtlai online chungah li thawngpang lengmi pawl kha ra zum hlah law pupi te siseh cun kanmah lei zong nih cu hruaitu tampi zong nih online chungah fiangfai tein kan chimmi tu kha ra zum u. ZRA le Min Aung Hlaing cu rianṭuan ṭi an si. Min Aung Hlaing nih hriamnam zong zahnih leng a pek hna timi kha thawngpang thar mipi sinah kan thanh khawhmi hna le tuzang lei ah update ka van tuah khomi si. Cun A pathumnak zeidah a si ti ahcun CDM Mindat, CDF Kanpetlet le CB, CA karlak ah thawngpang thar a chuak cu zeidah a si ti ahcun Rakhine AA nih CDF Kanpetlet cu CDF Kanpetlet Chin Brotherhood pawl cu training thlali chung a pek hna hnu ah hriamnam zong tam tuk a bawm hna tiah online chung a van lar i hmanthlak zong tampi nan hmu ko lai. Zeidah chim ka van duh tiah cu tutan CB le CC karlak ah remdaihnak kan ser lai timi thawngpang a van chuak i CNC timi draft zong Chin National Council timi zong an dir cang. Asinain a karlak ah tu AA le CB karlak ah pehtlaihnak fek chinchin tikah AA CB nih AA hi a kalter a kal tak lo i a chuah tak lo ahcun CB le Chinland cozah karlak ah hin remdaihnak hi a chuak kho lai tiah keimah cu ka ruat lo. Tutan CB le AA pehtlaihnak hi a fek chinchin in AA nih Hriamnam cu a pek hna, AA nih lamkip in thil a tuahpiak hna i a bawmh cuahmah hna lio a si. AA nih zeitluk in dah CB pawl hi ka kut tangah kumter hna lai i ka control hna lai i ka lamsialtu ah ka ser hna lai. CB tel lo ahcun Chinram ah hin keimah lawng nih zeihmanh ka tuah khomi a um lo. CB nih an ka bawmh ahcun CB min in zeipaoh ka ser lai i ka tuah lai i hmailei ah ka ram federal teinak kan hmuh tikah Chinram cheukhat hin ka lak lai i cun Chinram hi India le Rakhine ramri karlak lam ka ca ka hman lai i ka ram hi ka rum te lai timi kaa timmi si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun CB le A pehtlaihnak hi a fek chinchin cang caah MDF Mara le AA zong Mara CDF Mara ram le Mara ram tlawn na tim tim zong thawngpang kan theih. Atu tan thil hin ti hi a can thlum ah i a kal thlum ah ko ahcun Salai sorry CNFA hruaitu Pu Pu That biachim bantuk in cun biachim ning in cun tutan remdaihnak nih hin tutan thil CP le A kal ah a kalmi a kal peng ko ahcun kannih cu remdaihnak hi kan la dawn khanter la lo i kan lam kan phitter la lo a herh ning in kan kal ko lai tiin khan amah zong nih a chim. Le zeidah chim ka van duh timi cu a hlan tiah ka rak chim cang. AA le CB an ton khawhnak ding ahcun sorry Chinland cozah le CP karlak remdaihnak um khawhnak ding ahcun Rakhan AA he an kaltak a hau tiah ka rak ti cang. E kan Laimi fim tampi le Chin mifim tampi nih an policy le bylaw an ngeimi an chia veve ahcun remdaihnak cu fawi tein an tuah kho ko lai timi kha an rak chim. Asinain a pheng ah AA a ummi kha an philh timi ka rak chim cang. Le cu ve bantuk ah atu tan CB le A karlak pehtlaihnak hi a fek chinchin i cun AA nih zeitluk in dah ka kuttang ka chiah hna lai timi kha aa tim cuahmah lio si i mah ning te ah kal ko i thil sining te hin pehzul in CB le A karlak ah a um ko i a can ko ahcun CB le CC karlak zeitila tonbiaruahnak an ngeimi hi sullam ngei lo a cang te men lai tiah keimah le kam ka ruah i CB le CC cu tutan drafts lawng an sui rih. A chungah meeting a van tuah dih lai i CC nih a si ahcun CB nih AA na ṭhawl hau, na kalter hau, nan pehtlaihnak na cha hau ti te lai i CB nih a tuah kho ti lai maw tuah kho lo. Keimah lei kam ahcun CB nih an tuah kho ti lai lo ti ka theih, ka hngalh, ka zumh. E, an tuah kho lo ahcun CC le CB karlak pehtlaihnak ding cu lam a har timi kha tuzang lei ah van chim si ka duh. A donghnak bik ah tu lio ah buai ngaimi zeidah a si ti ahcun CDF hual CDF ngawn an dirmi kong he pehtlai online chungah khat in khat Zeidah a si ti ahcun CDF ngawn cu Chinland Defense Force ngawn pawl cu CNF CNA nih an thluk an tlaih hna i order an pek hna i dir ding an fial hna timi kha thawngpang le mah kong he pehtlai in Pu That chimmi le Vice Chairman of Chinland Council Pu Bawi Kong chimmi kha ka van peh tawn lai. Pu Bawi Kong nih cun okay mah tutan dirmi hi CNA Kalay kanmah ralbawi sakhan hmu a kan ṭuanpiak liomi zong nih a theihpimi hna a si tiin kha a chim. Nain Pu Bawi Kong nih khan Chinland cozah ah na tel timi a chim lo. Pu Ṭha zong nih a chim vemi cu Chinland cozah ah na tel kan sinah member an la rih lo. Tutan Nguan CDF an dirmi kong he pehtlai in Thawngpang kan nih nih cun kan thei lo a ti ti ca ti na kan thei lo ti tikah kanmah nih kan for hna lo i kanmah nih kan dirtermi hna si lo. Anmah te an fon tawn i an dirmi tu a si. Hmailei ah dothlennak kan tel ve timi kha mipi sinah an langhter duhmi kha a si. Atutan dothlennak kan tel ve timi an langhter duhmi kha a si tiah Pu Than nih cun bia lehnak mipi sinah a tuah. Nain Pu Bawi Kong nih cun CNF CNA kan ral kan ralbawi pakhat a simi Sakham hua kan ṭuanpiak liomi hruainak in an kal an vei timi kha a chim ve. Asinain Pu Bawi Kong zong nih a chim duh vemi cu zeidah a si ti ahcun Chinland cozah na tel timi kha a chim duhmi si lo i Chinland cozah zong an tel an tel an tel cang timi kha mipi sinah Pu Bawi Kong nih a chim bak lo timi kha mipi sinah fianter ka van duh i atu dang One CDF an dirmi hi a tak ko ahcun amah duhthim te an dirmi si ko i Amah duhthim tein hmailei ah dothlennak a tel an timi ka si timi ka mipi sinah fianter ka van duh. Mah kong he pehtlai in Nguan Union Nguan Union nih cathanh an chuah. Nguan Union cathanh mi chuah hin CNO aa tel timi ka tuzaan ah fianter ka van duh. CNO nih an telpi mi hna a si. A ruang cu CNO, CNDF chungah khin Nguan CDF tam tuk an um. Nguan a van dir cang taktak ahcun Nguan CDF cheu kha CNDF in an chuak lai. An chuak lai caah CNDF thazaang a dar lai. Mah kha an phan caah CNO le Nguan Union pawl i ton i i pehtlaih in cu hlan te rian ṭuan cangmi an si. Nguan hna cu a fate khi an si. Pehtlaihnak rak ngei cang caah atutan cathanh a chuakmi kha CNO le Nguan CDF pehtlaihnak Nguan Nguan Union pawl pehtlaihnak an van ngei colh i online chung ah statement le cathanh an chuahmi kha si. Le buainak siamtu cu Nguan Union lawng si loin CNO zong khan a tel timi kha chimchi ka van duh. CNDF zong a tel timi kha chimchi ka van duh. Buainak dang ser ahomah nih an kawl lo. Cathanh an chuahmi kong pehtlai chiatnak a chimtu le caṭialtu cu anmah Falam lei CNDF lei le Cun tutan buainak kong CNF a mawhchiattu hi a dang hong hmanh a tel lo. CDF, CNDF le Nguan Union le CNO cun CNDF i media pawl an si timi kha tuzan le na tawinak i mipi sinah fianter kan duhmi a si. Mah kong pehtlai tuzan The Chinland Information page tu ah Saudi Saudi le fiang te chim kho ka zuam te lai. Mah vial siseh law thaizing zingka thawngpang thar um seh update tuah kho tu ka zuam te lai. Kan YouTube channel subscribe nan tuah lo ahcun subscribe tuah ding kan sawm ve hna. Okay, God bless you all up here.